Ram pam pam, poszło, udało się. Witam serdecznie w Left 4 Gender, jest tutaj ze mną MDek, jest też Recek, jest brutalny Brutal z Brutal TV. A teraz tak, wytłumaczę na szybko tytuł Left 4 Gender. Generalnie sytuacja jest taka, kobiety wyszły z kuchni i podeszły do komputerów. I my tutaj jak pokazuje praktyka, pokazujemy im, gdzie jest miejsce kobiety, czyli wedle tradycyjnych wartości, nie przed komputerem. Także generalnie kontynuujemy naszą passę i... No i tak. Generalnie finał kampanii w ogóle. I się poszczelajmy trochę. O! Rubo. Panie chyba słyszały dowcip jakoś. Ale nie, dowcip. Najlepszy start odcinka. Dobra. I mówię to całkowicie szczerze i obiektywnie. Cisnymy. Miejmy nadzieję, że się na nas nie obrażą. Nie, no myślę, że nie powinny, przecież nic tutaj nowego nie zostało powiedziane. Nikt tu Ameryki nie odkrył. Niektóre dziewczyny tam mają większe jaja niż my. No cóż, to już nie moja sprawa. Komu tam co wyrosło? To za hangar, czyżby to był Half-Life 3? Bo epizod drugi tak się kończył. No, coś takiego. No nie wiem, ale słyszę tanka. Chyba widzę tanka nawet. Widziu Chcecie tanka! patelnię? Chcecie patelnię? To do pań raczej. No, Ej, dobra, no poczekamy na nie, tu O! damy im prezent. jest grubo, bo w ogóle nie wiadomo gdzie iść. Kurde, ja tu... O, chyciła mnie jedna, proszę o pomoc. Dziękuję. Proszę, mnie też teraz? Dobra, już. Proszę. Dobra, pięknie, wzajemna wymiana. To co uskutecznialiśmy cały czas. Nie, tędy nie idziemy, musimy iść. Tam O jest Jezu, to jest tank! tank. No, już idę. No to niestety musimy się przebić, panowie. O! Jemy! Te bryły z tego betonu Ała! można zestrzelić. Jak coś. Kurde. O! Dobra, Ała! Już Pomocy! pomagam? Kurde, nic nie ogarniam, co się dzieje. Dobra. Auć. Ten tank to mnie normalnie, co tu, No co tu, co twardy tu? jest. No jest tak, no w sumie to Dobra. Padł. Dobra, ja MDK podniosę. Nasz pierwszy powalony tank, Podnieś elegancko. mnie, podnieś. Torger, No. Jaki backflip! Na balkonie, uwaga. A dobra, już. Ja bym No, polecał... Na Akrobatka. wieży babkę zapina. na YouTube. Ktoś potrzebuje Czy tam była MDK, amunicja? może uleczyć, bo... Albo amunicja. Recek, ty To się ja uleczysz. się mogę nie, ja Nie? nie potrzebuję leczenia. Ja się Dobra, uleczę. dobra. Ja się leczę, bo ze mną jest kiepsko. Potrzebuję leczenia i rehabilitacji. Mój umysł po prostu powoli Terapii. terapii Intensywnej. wstrząsowej. O, dobra, znalazłem przejście. Hyc, na dół. Plecy nam robią? Dobra, chodźcie tu, bo my już tu zeszli z Reckiem. Tu są jakby Panowie. ktoś potrzebował leki przeciwbólowe. Dobra. Ej, nie Będę wzięliście brutal. pipe bomby? Ja rozumiem, że wezmę się jakby polubiliście, no ale bez przesady, no. Co? Później się wzięliście tutaj pipe powiedziacie Idziemy. Ja wziąłem. wrażeniami. Dobra, przestań Recek uważać na Tutaj cegeju. jest... Aha, my Musimy tu mamy tankować. Oh, shit. Ja nie lubię tego. Dobra, to Pan wiesz co, możemy to zrobić na wolno albo na szybko. Na wolno to dwie osoby tutaj pilnują, Albo... zbierają garnistrę i dwie skortują. Albo A ewentualnie jak na tam szybko, dojść że- tu na dół, czy tymi drzwiami tam? Chyba drzwiami, dawaj. No No drzwiami, dobra. drzwiami. To... Oh, O shit. ciulów. Robimy po dwóch czy po czterech właśnie Nie, to bierzemy po kanistry. dwóch może. Niech dwóch tam będzie, bo my Dobra, sobie nie to ja poradzimy tutaj potem. zostanę. Dobra. My już Na dół, lecimy. my u góry. Ja tutaj osłaniam mniej więcej generator. Kurde, tutaj lecą za nami już z okien. Dobra, macie tutaj? Dobra, ładnie. Pilnuję wam pleców. Dobra, to lecimy, nie? Dobra, pięknie. Damy radę. A, to taki sprytny sposób panowie mówicie. Ło! To ma sens. Sorry. Ej, a w ogóle trzeba Dobrze. tam uważać, Dobrze. bo... Kurde. Jezu, Leży. ten silnik wierzy. Smoker za płotem. Bardzo ładnie. No, Smoker tam niech się gdzieś to widziałem wypali przy już. konterach chyba. Albo Jokeja. Kiwie. Dobra, Odejdź, idziemy. odejdź Recek. Dobra, idę. No. Smoker, wyciągnie smoker, pomocy! No Pomóż! chcę, ładuję. Zostałem powalony. No nie mogę ja też. O. Nie, Recek, nie możesz być powalony. U, lipa. Jestem powalony. Zaraz Nie być. zemrę. Zemrę na śmierć. Kurde. To się Trzeba zatrzyma uważać w na- ogóle, żeby nie szczelić tych, nie? Bo one mogą... Kurwa, spadłem na dół.
A gdzie ten Dobra, jest? nie. ochraniamy, no. Jezu. Ktoś musi to Oj, jaka... zostałem ożygany. Dobra, ja się uleczę i spróbuję tam... Dobra, to ja biorę jeden Gdzie i jest lecę Peter? tam. Dobra, jestem ślepy, nic nie widzę, bo mam żygi na twarzy. Jezu, ile ich tu jest. Jezu, jaka panika gaming. Weźcie ten, wyleczcie się. O, jest pipe bomb, rzucę gdzieś w pizdu. A wy te karnistry, gdzie to Dobra, trzeba ja idę, dać w następny ogóle? już mam. Też Ile nie ich mamy? Tutaj 2, trzeba wlać to. Ja 4, wlewam. 5, 6. 8 trzeba. Dobra, to lejcie. A to nie trzeba Dobra. czekać na swoją kolej chyba. Nie. Chyba nie. No idźcie, raus. O! Dobra, już pomagam. Dobra, smoker. O! Dobra, dwóch nie żyje. Mają Dobra, ja muszę się cooldown. uleczyć. O! Kroki. Uwaga, uwaga. No, wlazł na mnie. Dobra, dzięki. Pięknie. Teraz dajcie chwilę, żebym się uleczył. O! Nie wiem czy mamy tą chwilę. No. A ja znowu O, kaleczę. przepraszam. Nie no, ja już nie znalazłem swoją Przepraszam. chwilę. Dobra, macie wszyscy kanistry, czy... Chyba, Jeszcze chyba... dwa. Dobra. Wyście dwa i po sprawie. To ja idę. W sumie nam 3 brakuje jeszcze. Ale nie no, dwa już idą. Dobra, już tylko 2. No. O! Odwal się, zombiał. Pomocy. Pomocy. Dobra, Bruda iść tam, po MDK. Spiterka, Ja już idę z karnistrem. Charger leci. Ale nie trafia. Dobra, już po nim. Za tobą Recek, uważaj. Wiem. Dobra. Do mnie to najbardziej ciągną te zombiaki. Bo masz taki... Powodu- ten... Bo podobno jestem doświadczonym łowcą charakterystyczny... zombiaków. wyraz Hunter twarzy. biega, ty. Charakterystyczny. O Jezu, nie! Ło. Zrobię Dobra, właśnie jeszcze najgłupszą jeden. rzecz Coś ever. jeszcze? Jeszcze jeden. Ostatni. Idę. A potem czekam na generator wpali. Czyli się bronimy najwyżej, niech wiecie. Dobrze, że tu jest amunicja i w ogóle... Ja cię Łapcie tu to. zasłaniam. Dobra, Dobra, to, gdzie to, to? no to wlewaj go Recek. Leję. Jezu, jaki stres. Macha nad głową. Oby to było w prawdziwościach. No. No, każdy by w sumie tak chciał. Taką apokalipsę. No w jasne. prawdziwościach. O, pomocy! No i ciulsko. Ło! No tak Oje. średnio bym powiedział. Niklas, coś ty zrobił. No Nie, bo no. ja... Dobra, trudno. spodziewałem Brutal się, musimy że sobie to poradzić takie- sami. Wrażenie zada. O Jezu. O Jezu, jeszcze tank. Ej, ale wy Brutal, tu cofamy. możecie przyjść. A tam trzeba teraz coś na coś czekać, Musicie czy... dołem. Chodźcie szybko dołem po nas. Ale pani ci brzydko napisała No nie. na, Lecek, na, dawaj, na dawaj, czacie. dawaj. Jak na dół. Jak to spadnie, to No zginiesz. nie Kurwa, nie zeskakujcie! Ale Ale nie nie tym- tym, nie tym Właśnie dołem. mówiłem, że mnie schodzi na dół. dołem. Aha, Dobra, dobra. porobią nas. Nie tym Musisz dołem, schodami. schodami. O Lecek, Jezu. oddalasz się. Jezu, nie, czuję gwałt. Czuję gwałt pomocy, jestem za młody. Nie! GG! Wiadomo, kurwa, to skacze. O kurde. Dobra, najwyżej będę miał rundę honorową. Teraz się odkujemy. Teraz będzie zabawnie. Jak jeszcze tym głosem, jak to będzie powiedział. teraz, to będzie teraz najlepsze. Wytrzymuję. Aha, chyba dziewczyny jakoś niespecjalnie się dogadują, tak coś mam wrażenie. Coś czuję, że będzie Ja tu taki Hunterek jeszcze na nie wewnętrzny Left poczekam. 4 Gender w drużynie dziewczyn. No i dobrze, to wszystko na naszą korzyść. Tak. Dziel i rządź. Ja myślę, że tam większe wulgaryzmy lecą niż u nas. No, my jesteśmy kulturalni, hopsasa. To tak jak hopsasa. widzieliście kiedyś jak baby się pierą, jak się zakudły tragają. Tak. Tak, No dokładnie. to jest straszne. To gorzej jak hopy. Dobra, No, co one robią? Chłopy to przynajmniej dadzą sobie po mordzie i potem się pogodzą. No, dadzą po mordzie, albo się będą popychać i... No chodź. No. No chodź. Jakiś problem? No, co? No go. Obraziliśmy dziewczynę? Co? Coś pysk? Dobra, chyba lezą. Dobra, ja jestem chargerem i jestem tutaj w miarę przygotowany mniej więcej na wejście. Oczekiwanie na Nie mogę się rozpoczęcie finału? zrespić. Ja też nie mogę, na rozpoczęcie finału cały czas jest oczekiwanie. A, to chyba... Co Wait się a dzieje? second. Nie, dobra. Nie możesz Wczoraj się... mogą cię... O, teraz O, chyba się teraz finał. pójdzie, dobra. Bo to chyba miała być tak, chwila spokoju. A. w ogóle. A to one też będą tankować, nie? Tak, tego też będą tankować. No to No dobrze. to je zjemy.
To porównie trudno. O, Stanę się tankiem. o w mordę. Już? Czemu? A ja nie mogę dalej się zespawnować. Ja też nie. Ja też nie. Ej, może... A może grałeś aż- serio daje mi aż takie fory? To jest dziwne. A może aż one zaczną tankować, to Bijemy, my się... bijemy! Ja nie mogę, bo cały czas No mam też. oczekiwanie na rozpoczęcie finału. No ja też. Nie A to wiem, czy może jakiś- ja tylko... Może No to w jest, sumie to nie by miało wiem. sens. Może to jest jakoś, że dopiero jak Ale zaczną one też tankować, wtedy to... przecież atakowały naraz chyba. Nie wiem czemu tak. No to naprawdę, I don't know. No może trzeba spróbuję pójść odejść dalej albo daleko coś? jakoś właśnie, ale... Nie no. Cały czas mam to. No ja też. I tak trochę jest smutno. No. Padłem, może teraz będziecie mogli. No ja spróbuję wejść Albo do musimy tego... poczekać aż po prostu do tych tam kanistrów. Może po prostu taki handicap ukryty działa. O, No to nie. jest dziwne. Za daleko od ocalałych teraz mam. Zbliż się do ocalałych. No i to teraz jestem zaś... Za No blisko. tak, bo jesteście za daleko, to prawda. Ktoś, Ja kto mam tu cały gra czas z Peterem, oczekiwanie. jest za blisko chyba. No ja mam cały czas oczekiwanie na rozpoczęcie. Jezu, pomocy. No ja też. Dobra, niech Tak dojdą do samo. tych... Niech dojdą do tych kanistrów. Zobaczymy. No bo zobaczymy, bo jak nie, to Mogę będą się miały zrespić. darmową rundę. Nie no, nie ma tak. Ej, mogę się zrespić, jestem tym. A ja dalej nie. Ale nie Też mogą nie. was widzieć, musicie być tak w środku. No wiem, ale ja mam cały czas Oczekiwanie, oczekiwanie, no. no, na rozpoczęcie finału. Może nie wiem, może ty masz brutal jakieś przywileje albo... Kontakty? Nie, nie, nie. Zbliż się do ocalałych. No normalnie No. za rogiem się zrespiłem, jak mnie nie widzieli. Kurde. Oni nie się gdzieś wiem. teraz cofają w ogóle. Czemu one nie idą w ogóle do tych... Aha, dobra, idą. No i idą. Próbujcie się za rogiem zrespić. No spróbuję. da się. Nie da się nie da, panie prezesie. No nie idzie. Ale nie no, ale pierwszy raz taką sytuację mam albo coś. To A może kontrę restart. grałem raz w Ja życiu. mogę znowu. Ale To czekajcie, restart? niech dojdą do tych i spróbujmy jeszcze poczekać, aż dojdą do... No ja znowu się zrespiłem, zobacz. Ha. Oh, come on. Dobra, to jest zaiste dziwna sytuacja. Fakt faktem. No i mają. No i mają... wystryli, I tak. co? I ja dalej nie mogę się zrespić. Wyłączcie cheaty. O, teraz mogę. O, mogę, Tak? no, faktycznie. A czyli może jedno. Dobra, no. Aha, musiały załączyć po prostu ten No, alarm. dobra, to jadymy. Uuu! Dobra. Sami sobie restartujcie. Ja już tu opluję. No, come on. Nice. Meci Dobra, mnie dobra. zabiła. O, Dobra, bardzo to po dobrze, chwili bić takiej murzyna. konsternacji O to nie, jeszcze mnie zabiła. w końcu siadło. Ja. Rzeczywiście taki handicap działa albo coś. O, ktoś tutaj sprytnie. To jest niesprawiedliwe. O, No, brutalnie, żeby coś, ale trochę zważywiłeś. Co zrobiłem? No bo zakładałeś, że skoczysz tam na nią albo coś, No jak będzie właśnie nie podnosić. wiedziałem, czemu nie skoczyłem. Ale murzyn ranny jest. dobra. Dobra, złapałem Ja kogoś. teraz przyszarżuję i no. Czwórkę. Jakby cofam. Znowu Spartana. Jezus Maria, biedna czwórka. Jak to się Dobra, mówi, jak murzyn w ginie dupie. pierwszy, O, Tak jest w każdym kolorze, że musi pierwszy ginie. dobra, ja tutaj tukę Claire. Skutecznie, No jest moment. rytmicznie. Skutecznie i rytmicznie. Wracaj do kuchni. Najważniejsze, żeby rytmicznie. O! No dobra, ale co ponapierdalałem to moje. A je. Cokolwiek tutaj się Ja tu rozbił zaraz pasem, to znowu nieźle to zrobił. wybluję. Mielonka. Czwórki już nie ma generalnie. Claire nie ma. No, bardzo dobrze. O, już koniec? Już? Już! A! No i tak, no i przydałoby się tutaj jakąś sentencję na koniec, że generalnie po raz kolejny Dobra, dawaj F1, bo oni chyba jeszcze, Aha, jeszcze dobra. dalej chcą grać. że Bo za objawiła krótko się tak zwana męska supremacja, dominacja. No i co tu można I nas dużo wizytowają powiedzieć? od mizoginistycznych Panie wracajcie do kuchni, a ja panom bardzo Ej. dziękuję za rozgrywkę i to by było na Czemu tyle. zaczyna się jeszcze raz, albo coś? Dziękuję, Niklaus. Ja też dziękuję.
Ja również dziękuję.